my hands were very tied because he's been protected politically throughout. Obesakuba ngumlawuli womasipala wesixeko saseGuruleni uGqirha Imogen Mashazi uvumile ukuba watyumva umnumzana Jabulani Mapiyeye njengentloko yamapolisa esixeko nangona wayazi ukuba lo kaMapiyeye ubekwa izityholo zokuxhaphaza ngokwesondo nokuziphatha gwenxa. Inkokeli ye-ANC iye imenywe ngamalungu namasebe e-ANC xa ekholelwa ukuba mayenze lo msebenzi. Usihlalo we-ANC eMpuma Koloni umnumzana Lubabalo Mabuyane uzichithile ingxelo zokuba ufuna ukonyulwa isihlandlo sesithathu njengosihlalo weliqela kweli phondo. Kwezemidlalo, iBanyana Banyana iza kuqubisana neMorocco kokwayo kumdlalo wocweyo ngentsimbi yesibhozo ngokuhlwanje. Molweni Mzontsundu, singonondaba belijelo sesilungele ukuniphakela kuvimba wanamhlanje ngokukhawuleza masingene emxholweni. Obesakuba ngumlawuli womasipala wesixeko saseGuruleni uGqirha Imogen Mashazi uvumile ukuba watyumba umnumzana Jabulani Mapiyeye njengentloko yamapolisa esixeko nangona wayazi ukuba lo kaMapiyeye ubekwa izityholo zokuxhaphaza ngokwesondo nokuziphatha gwenxa. uGqirha Shazi uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba zange avakalise enkxalabo ngezi zityholo ngethuba kutyunjwa ukaMapiyeye kwaye etyhola ngokuba uMapiyeye wayekhuselwa ngabezopolitiko. Enika ubungqina kusuku lwesibini kule komishoni kaMadlanga iphanda izityholo zolwaphulo-mthetho obudladlungene obutshijolo kwinkonzo yezobulungisa. uGqirha Imogen Mashazi uthe kwakunzima ukuthathela umnumzana Jabulani Mapiyeye amanyathelo nanjengoko wayekhuselwa exhaswa ngabezopolitiko. If you want to discipline an official or a senior manager, the regulations or guidelines stipulated that you should have something in writing, a complaint in writing, that this person has done this, 1, 2, 3, and you need to investigate. While investigating, you put that person on precautionary suspension, but through the approval of council. I can't just do it as an individual or as an accounting officer, because he was appointed as Section 56. He reports to council. And I indicated yesterday that my hands were very tight because he's been protected politically throughout. uGqirha Mashazi ukwaxelele le komishoni ukuba umnumzana Mapiyeye wasebenzisa ubudlelwane bakhe nabantu abathile kukhalo zimeleyo ojongene nokuziphatha kwamapolisa i-IPID ukuthintela ukhutshwa kwengxelo yengozi. uKamashazi uthi wayengakwazi ukohlwaya amapolisa ngendlela efanelekileyo engenayo ingxelo ye-IPID neengcebiso zezomthetho, nto leyo athi yayidala ukuba kungathathwa xanduva ngokufanelekileyo. You're making a specific allegation to the commission and you say these acts of misconduct were actively suppressed. When you wrote that in your statement, I would take it that you at least had a sense of who suppressed and how they suppressed. Are you able to assist the commissioners in that regard? I'm sure my answer would be he actively suppressed that through his connections, because I never got to see the report of the accident and the outcome and the recommendation to myself. Kusenjalo kulindeleke ukuba le komishoni ive ubungqina obusuka kumphathiswa wenkonzo yesipoliso kwikhefu elikhethekileyo umnumzana Senzo Mchunu ngentsimbi yesibini emini nje. Kulindeleke ukuba ukaMchunu aphendule malunga nesigqibo sakhe sokuchitha igqiza lesipolisa elaliphanda izenzo zokubulala ezoyamene nezopolitiko i-PKTT nokwakhokhelele ekubeni umkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi abambe inkomfa kunye namajelo endaba. Usihlalo we-ANC eMpuma Koloni umnumzana Lubabalo Mabuyane uzichithile ingxelo okanye ingcingane yokuba ufuna ukonyulwa isihlandlo sesithathu njengosihlalo weliqela eMpuma Koloni okanye ugacele isikhundla kwinkokheli ezisixhenxe zikazwelonke kweli qela. Uthi uyakuphonononga umba wezikhundla ngexesha elifanelekileyo, ebethetha nelijelo bucala ngethuba kubanjwe intlanganiso yebhunga yephondo eMonti.
uMabuyane uthe yona nto ayijongileyo ngoku lulonyulo lomasipala nelilindeleke libanjwe ngonyaka ozayo. Wongeza ngelithi uza kuthetha ngomba wezikhundla embuthweni ngexesha elifanelekileyo. Umemelele amalungu ombutho ukuba ajongane nonyulo oluzayo ukuze i-ANC iphinde iphathe komasipala yaphulukana nabo. Umba wento ekuthiwa i-third term endingayaziyo phofu noba isuka phi isuka kwintoni kuba asiyonto ekhoyo kumgaqo-siseko we-ANC. Asinazo zonto ezo phaa kwi-ANC zo-third term nobani. Inkokheli ye-ANC iye imenywe ngamalungu namasebe e-ANC xa ekholelwa ukuba mayenze lo msebenzi. So ndizayiphendula ke loo nto xa kufikelele lo xesha, at least sinikwe ixesha loba masilungiselele inkomfa yephondo sukela ngoku ukuya ngoMatshi. Elo thuba kudanga selisondele, sesiqalisile ukulungiselela iinkqubo zenkomfa okuya apho. Ndizawuyiphendula ke loo meko ngelo xesha. Ukanti nangona lisondele ixesha lebhunga lengxoxo ngenkqubela phambili yombutho, i-National General Council ukutsho, i-ANC ephondweni ithi iza kusebenzisa eli qonga ngokuxoxa umba omayelana ukwabelwa kwamaphondo emali. Iliphondo sifuna ukugxila ngakumbi kuphuhliso lwamaphandle. Imigaqo-nkqubo esiye savumelana ngayo funeka iqinisekise uba urhulumente kazwelonke uyakwazi uqwalasela amaphandle kakhulu khona ukuze abantu bakuthi baye kuphelela ezindleleni besiya kooRhawuti noCape Town baphuhliswe kwezi ndawo bahlala kuzo emakhayeni abo. Siqinise amakhaya, ootata babe khona emakhayeni, oomama babe khona emakhayeni, abantwana bakhuliswe ngumama notata. Silungisa loo nto ke ngoku ukuzama ukulungisa ilizwe, ukulwa ke nentswelo, intlupheko, intswelo-msebenzi, ukungalingani kwabantu. Uba siyayenza le nto ujonga amaphandle sizawukwazi udilishana nale nto yokulungiswa kwezoqoqosho kwelizwe. Kusenjalo, emva kokuba imiso yamatyeli aliqela izothi ihlale inkomfa yengingqi Dr. WB Rhubusane kule veki sikuyo. Abungile Yangis, kwiindaba ze-SABC, eMondi. Umphathiso wezezimali nophuhliso loqoqosho eGauteng uLebogang Maile unqinisise ukuba eliphondo lifunquke ngaphaya kwe-1 billion rand ngokusindleka ingqungquthela yeenkokheli ze-G20 eRhawutini. Ube ethetha kuhlahlo lwabiwo-mali lwaphakathi konyaka namhlanje. OkaMaile ubhengeze ukuba iofisi yenkulu-baphathiswa iza kufumana i-43.9 million rand ze i-40.8 million rand yayo iye kokusami leyo kumaphulo wezempilo ngokwengqondo ase-life esidimeni ze i-2.8 ivale izikhundla ezingundoqo. Department of Health is allocated 1.1 billion towards offsetting the pressures in the goods and services baseline and a further 90 million rands towards its infrastructure projects, especially the pathology. The Department of Education will receive 507.8 million, of which 200 million is to alleviate pressures in the compensation of employees line item, and the balance to scholar transport, school nutrition, school safety, which are key goods and services cost drivers. The Department of Social Development is allocated 103.9 million, of which 35.5 million is for augmenting the infrastructure program, Honorable Mazibuko. Allocation and the balance towards goods and services items exhibiting pressures. The Department of Community Safety is allocated 92.6 million to alleviate pressures facing various items under goods and services. The Department of Sports, Arts, Culture and Recreation will receive 10 million, of which about 6 million is towards the summer games that will be taking place in December. And they will also be looking at helping Bafana for their final preparation game that will take place in our province. This initiative keeps communities constructively engaged and active in various ways during the festive season. A total of 3 million will be allocated towards goods and services and 1 million for compensation of employees. The Department of Infrastructure Development is allocated 20 million to alleviate pressures in goods and services and 13 million for the compensation of employees. The adjustments budget process remains the primary mechanism for addressing unforeseen and unavoidable expenditure.
Sinamkele kwakhona uyakwazi ukubukela ezindaba kwakhona kwijelo le-YouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukamcofi usubscribe sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe Obesakuba ngumlawuli womasipala wesixeko saseKuruleni uGqirha Imogen Mashazi uvumile kuba watyumba umnumzana Jabulani Mapiyeye njengentloko yamapolisa esixeko nangona wayazi ukuba lo kaMapiyeye ubekwa izityholo zokuxhaphaza ngokwesondo nokuziphatha gwenxa. uGqirha Mashazi uxelele ikomishoni kaMadlanga ukuba zangavakalise inkxalabo ngezi zityholo ngethuba kutyunjwa ukaMapiyeye kwaye etyhola ngokuba uMapiyeye wayekhuselwa ngabezopolitiko. Uyawakhumbula amagama ka-Emma Dladla noNkululeko Mndebele kunye noZanele Dlamini onke lamanina abulawa ngamaqabane awo kwiveki ezintlanu ezidlulileyo eBethel eMpumalanga. Isithwakumbe sobundlobongelo busekelwe kwisini bushiya abahlali kunye namapolisa bexhalabile. Izolo lamadoda atyholwa ngezenzo avele kwinkundla kamantyi yaseBethel kwaye bonke baseselivalelweni. Ngosuku ekakumiswe intshukumo kukhalelwa ubundlobongela obusekelezelwe kwisini uZanele Dlamini wabulawa ngongenalisini sisinqandamathe sakhe. Lo wasetyhini owayenaminyaka engama-40 wadutyulwa amatyela 7 lahlanziselwa liqabane lakhe uZinto Thabethe nowathi emva koko wazinikelwa kwabakwantsasana. Ujamelene netyala leenjongo zokubulala. Ingane efundayo endisa umfana nepolitiki engazi mina njengoba sisemthethweni ukuthi ngenze njani ngoba lo ube breadwinner kuso. Ityala likaThabethe limiselwe umhla wesi-8 kule nyanga kaDisemba nalapho aza kufaka isicelo sebheyile. Kusenjalo kwenye inkundla umenzi Sibeko naye ume emkhumbini ekhotyholo ngokubulala isinqandamathe sakhe uNonkululeko Mndebele. Kutyholo ukuba uMndebele noneminyaka engama-27 wakrwitshwa wabulawa ngocingo. Umphandi welityala uthi uSibeko wabhala iincwadi ezintathu exela izono zakhe emva koko. Ziyaqhothoza intliziyo zosapho emva kwesi sithwakumbe. uSibeko usalala eqamele ngenqindi ngapha kwezitshixo emva kokukhatywa kwesicelo sakhe sebheyile. Ityala lakhe lihlehliselwe umhla we-12 ngoJanuwari. Ukanti ke kutyholwa ukuba uEmma Dladla wahlatywa woselwa liqabane lakhe. Usapho lwakhe luthi bekungaqali ukwenzeka isenzo esikumila nje. Kutyholwa ukuba ekuqaleni kwalo nyaka iqabane lakhe elineminyaka engama-70 uKhehlezane Shabangu wamboxa wamophula isandla wamonzakalisa nasentloko. Angatholi ubheki ivele nalomuntu angatholi next kuhlungu nje inhlizweni zethu bahlale ngaphakathi kuhlungu. Bayavutha ngumsindo abahlali kwaye babhalele inkundla uxwebhu lwezibongozo zabo. Since the cases of GBV has raised since October, there are more cases of GBV. So today, there are 3 perpetrators who are coming to apply for bail. So we decided to come here to oppose the bail. Amapolisa athi atshone zwapha avele ngonwele ngenxa yobuninzi bamatyala avulwayo obundlobongela. Since we started with the 16 days of activism, we've received a number of domestic violence related cases for gender-based violence, 10 of them. This month we are trying to our level best to fight the gender-based violence cases. As the past few weeks we've dealt with a lot of cases of murder. Omathathu ke lamadoda aseziseleni ngelixa asaxoxa amatyala awo. Ibhodi yezophuhliso kwicandelo lezolwakhiwo iCIBD ithabatha amanyathelo angqingqwa ngakubuqhophololo obukweli candelo. Usomaqhuzu weCIBD uBongani Dladla uthi le bhodi iqatha ngakwiinkampani ezithenga iziqinisekiso ukuze zifumane amanqwanqwa aphezulu.
Usomaqhuzu webhodi yezophuhliso kwicandelo lezolwakhiwo uBongani Dladla udandalazise ukuba ngexesha lenyanga yekhala neyethupha ukutsho ngoJulayi no-August ziinkampani ezingangamashumi-40 eziye zaguzulwa kugunyaziso lokubhaliswa emva kokufunyaniswa zisemagunyeni ngomgunyathi zikwapheke amanqwanqwa wokubhalisa ngobuqhophololo nobutshijolo. July, August, we deregistered about 40 companies after investigating over 200 companies where we are picking up from the media or it's being reported to us that they are failing on projects. And then we go back, we look at how have those contractors gotten their grading? Did they falsify any of the required documents, like the financial statements, completion letters to prove their capability? And if we found any wrongdoing in that case, then we would deregister those companies and also open criminal cases with the South African Police Services, because these are serious crimes that are depriving us of service delivery. Kananjalo kukwagxininiswe ukubekwa esweni kwabo badinga inkonzo zokuphumelelisa amaphulo adinga inkampani zolwakhiwo ukuba imo yabo yezezimali ifanelekile kusini na ukuba baqeshe. Ukanti ke ukaDladla ukwangqinisise ukuba le bhodi ye-CIDB idibene nomphathiswa wezothutho waKwaZulu-Natal uSiboniso Duma ukuqala izityholo zokutenxa nobugwenxa kwezopolitiko kwinkqubo yokubhaliswa kweenkampani. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Iindaba ezimnandi kubathengi abasebenzisa ibhanki ye-Ithala nabe bengakwazi ukufumana imali yabo kule bhanki isusela ngoJanuwari ka-2025. Oku kuza nanjengoko isebe lezezimali libhengeze ukuba liza kunikezela ngemali efikelela kwi-2.2 billion randi ukunceda abathengi abagcina imali yabo kule bhanki. Oku kulandela uthethathethwano kunye norhulumente waKwaZulu-Natal. Inkqubo yokuhlawulwa kwabantu kulindeleke ukuba iqalise ngomhla wesibhozo kule imiyo. Ukanti ibhanki yakwa-FNB ityunjwe ukuba ibe yiyo elawula le nkqubo yokuhlawulwa kwabathengi abasebenzisa ibhanki yase-Ithala. Ukanti akuzukunyanzeleka ukuba baxhamli bavule i-akhawunti kwibhanki yase-FNB xa behleli bengenazo ezo akhawunti. Kulindeleke ukuba i-FNB ithumele imiyalezo kubathengi nge-SMS icacise nenkqubo eza kulandela ukuqinisekisa iinkcukacha equka i-ID, isiqinisekiso sedilesi nese-akhawunti yebhanki emayifakwe kuyo imali. Ukanti abathengi be-Ithala baza kunikwa de ibe ngunyaka ka-2028 ukuba bafumane imali zabo phantsi kwale nkqubo. Umphathiswa wenkonzo yoluntu nolawulo uNkosi Mzamo Buthelezi uthi isebe lakhe liza kusebenzisa inkqubo yokuhlolwa kwengeniso nokuphila kwabasebenzi bakarhulumente nencwadi ekubhalwa kuyo amagosa ophule umthetho njengezixhobo ezibalulekileyo ukulawula nokuthibaza urhwaphilizo kwinkonzo yoluntu. Zithi kuza kusetyenziswa le ncwadi yabophula umthetho njengokhala uqinisekisa ukuba abo bophula umthetho bephindaphinde abatyunjwa kwizikhundla eziphezulu. Iinkcukacha ezivela kwikomishoni kaJaji Mbuyiseli Madlanga nakwikomiti yesigcawu yepalamente ezibonisa ukuba urhwaphilizo benzeka lula xa ulawulo lwexa. Njengenxalenye yokuqaphela usuku lwehlabathi lobuqhophololo, uNkosi Buthelezi uthi ukuhlolwa kwengeniso nempilo yabasebenzi kungaphongiswanga kuza kusetyenziswa njengendlela yokuthibaza ukuzuza ngamathunzi obumnyama. Forms include identifying two critical mechanisms such as lifestyle audits and the establishment of a central register for individuals who have been found guilty of corruption. These colleagues, this central register will function as a national integrity barometer and a mechanism that ensures that repeat offenders do not re-enter positions of influence within government and or in the supply chain. Eqwalelisa inkonzo yoluntu kuqeshwa kwabasebenzi abangekhoyo lento kuthiwa zii-ghost workers ngolasemzini. Isebe lenkonzo zoluntu nolawulo lithi nakubeni iliqaqobana abasebenzi bamazwe angaphandle urhulumente ukhokhelisa ukuqesha bemibili. Foreign nationals only constitute a small amount of 0.44% of the public service, and all such appointments are fully compliant with the Public Service Act, the Public Service Regulations, and the Immigration Act of our country. So recruitment processes prioritize South African citizens
And that is something we want to emphasize as the government, as the state, and as our ministry, to say that recruitment processes will always prioritize South African citizens. Yaseziphambili izicwangciso zokuvala amathuba angasetyenziswa ngoozungulichele kuquka nokufakelwa kweenkonzo zobuxhakaxhaka bale mihla ukuvala imigibe yozungulichele. I-ANC kwamkele ukubuyiselwa kwisikhundla kukasodolophu waseMkhanyakude obekhiqiwe uSiphile Mdaka. uMdaka okhokhele kumasipala kumantla KwaZulu-Natal ukususela ngo-2021 uthathe isifungo seofisi kwakho ngoLwesine kwiveki ephelileyo. Uguzulwe kule nyanga iphelileyo emva kokuba i-IFP xhase inyathelo lokuphelelwa lithemba ngakuye ze yafaka uceba wayo uComfort Khumalo njengosodolophu. Lo mdonsiswano waqala ngenkathi ungqongqoshe zokubusa ngokubambisana umfundisi uThulasizwe Buthelezi ethatha isinyathelo sokufaka umasipala wesifunda saseMkhanyakude ngaphansi kweso lomlawuli. Isinyathelo esaphikiswa kakhulu yi-ANC eyayisola i-IFP ngokulwisana nomasipala abaphethwe yi-ANC. Ukukhishwa kwemeya umnumzana uSiphile Mdaka kanye nosomlomo umnumzana uSolomon Mkhombo ngevoti lungabethembu uPaul Babo kwaphinde kwenza ubudlelwane phakathi kwalamaqembu bube muncu kakhulu kunakuqala okwenza kungabazeke uzinzo lohulumeni lobumbano esifundazweni. I-ANC yaphinde yayalela uMdaka ukuba asule esikhundleni ngemuva kokukhethwa kwakhe njengephini likameya. Kodwa-ke ngemuva kwezingxoxo lamaqembu amabili afinyelele esivumelanweni esisha sezepolitiki okuholele ekusuleni kukaKhumalo kwavula indlela yokubuya kukaMdaka. There were issues that were characterizing the relationship between the ANC and the IFP after the removal of our mayor in Mkhanyakude. We never minced our words insofar as that is concerned. What, however, we've been able to do with the ANC has to engage directly with the IFP. And this is not the only issue that we've been engaging on. And we have said that we will actually be engaging directly with the IFP so that we deal with those issues. I-IFP ithi isivumelano sokusebenzisana ne-ANC sizoqinisekisa uzinzo kanye nokulethwa kwezidingonqangi kumasipala wesifunda saseMkhanyakude. Sivumelene ke ngokuthi kube nokubambisana ukuze kube nozinzo ngoba lokhu kushintshashintsha njalo kuguquguquka ukuba khona kohulumeni kuba nomthelo ongemuhle ekhamiseni intuthuko. Womabili lamaqembu athi azibophezele ekubeni ingxenye kahulumeni obeka abantu phambili futhi ohlinzeka ngezidingo kubantu. NginguNonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Kwezemidlalo iBanyana Banyana izakuqubisana neMorocco kokwayo kumdlalo wocweyo ngensimbi yesibhozo ngokuhlwanje. Umqeqeshi weBanyana Banyana uDesiree Ellis uzakusebenzisa lo mdlalo njengenxalenye yamalungiselelo etumente yeAfrica Cup of Nations yamanina nezakubanjwa okokuqala ngomhla we-17 kuMarch ukuyokuthi ga ngomhla wesi-3 kuApril kulonyaka uzayo kwakwela lizwe kumntla weAfrika. We've worked on a couple of things in South Africa. We tried to integrate the Bongeka and Linda into it. There's still, work to be done, of course. This is a process of things that we're working on. But the enthusiasm was really good. We worked on our all-round play, both in attack and defense. Set pieces, both attack and defense. Because it's really important that we work on things, and as I said, it's a process. We're trying some different things as well, and hopefully we can get some of them right in the game. There's an opportunity to have a look at other players that, that come back in, to have a look at them again, because we also need to make sure that we get the mix right going forward. So it's another opportunity, but you always want your more senior players. But it's an opportunity for the newer ones coming to a country like Morocco, where we know the tournament's going to be held, where many of the players were not part of 2022, to be able to, get this type of atmosphere and environment. So in that way, it's also a team that play different to many other teams. They're one of the best in North Africa, on the rise, and it's good to be able to challenge ourselves.
Ukanti lo mdlalo uza kubanjwa kokuqala ngomhla we-17 kuMatshi ukuyokuthi ga ngomhla wesi-3 ku-April kulo nyaka uzayo kwakwela lizwe likumantla we-Afrika, hayi okokuqala njengoko besitshilo. Enkosi mawethu ngokusiboleka kwenu indlebe kamnandi.